E ora ai te reo Māori me kōrero. He whakahau tērā kua aua atu te wā e tōwaitia ana. Heoi nō te rā nei ka puta tērā kaupapa i tētahi tauira Hapanihi e ako ana i te reo Māori i Te Whare Wānanga o Wikitōria i Te Whanganui a Tara. I kōrero tahi rāua ko Kereama Wright. Kua whātau a Naoko Yui e ako ana ki te kōrero Māori, he reo kua titia rawatia ki te whatumanawa. Kei te reo te tikanga me te mātauranga o ngā tūpuna, nē. He tino ātaahua tō koutou reo. E 29 tau te pakeke o Naoko, i pakeke mai i Yokohama a Hapani. Nō te tau 2005 ia ka whakawhiti mai ki Aotearoa, tirotiro ai te ahurea mō te wā poto, kātahi Ka hoki atu. I hoki atu ahau ki tōku motu engari, ā, e mau ana tonu, ā, taku aroha ki te reo Māori, nā, ka hoki mai anō ki konei. Nā tērā hiakai ōna kei te tau tuatoru ia o te tohu paetahi me te tohu tikanga Māori. Kua tīmata hoki tana tuku pūrongo ki te maheni a Te Whare Wānanga o Wikitōria, me te whakamīharo hoki o ana hoa me ōna kaiako. Āe, tino angitu. Ka whakapiri ki wana hoa i konei, ā, ka noho ko ia tonu te kai ākiaki i ana hoa Māori ākonga i te ōrite o rātou reo. He ōrite te whakahua o taku reo nō Tiapana, nā whai anō he āhua māmā iho ki ahau ki te ako. Ā, ehara i te mea e rumakina ana ki te reo anake, engari ko te whakaaro, ko te wairua Māori, ko te ako hoki i ngā tikanga. Ka mahi i te marae, ā, ki te taka kai i muri, ki te āwhina. E ai ki ngā tatauranga tōna 24 ōrau anake te iwi Māori he kōrero Māori. Nā reira āpiti atu ki ngā akiaki a ngā mātanga reo, ko te whakahau a Naoko, kia kaha rā te iwi Māori. Tama tū, tama ora, tama noho, tama mate. Nō reira, ko te tūmanako ka, āe, ka tīmata ngā tāngata ki te kite i te painga o ngā reo tuaukiki. Hei te Whiringa-ā-nuku ia ka hoki atu ki tōna iwi kia purea ai e ngā hau o te kāinga, heoi hei tā Naoko e kore e kore, ka tere purea anō mai ia e ngā hau o te reo Māori. Kereama Wright, Te Karere.